Le aso lenei o le aso na faia e le Atua tatou te oneone ai. E ui ona o le valaau paia a le Atua, a o upu lava ia e masani ai le aufaigaluega. E ai lea o le matou manatu. Fai mai toeaiina ua lago mau mai i tiasa. O aso faapenei, o aso o le loimata maligi, o aso foi o le fagogoa. Fai mai le latou mau, o Samoa o le afi mupo, o le afi pauniu, o le ao e mamala. Ou manatu lea, konini, konini la ma kogaga. Samoa fai mai o le fale malamalama. Le ala lea ou te le toe soona taina ai le pike pe ou te toe samaina le tamaitai nai fili ma pule matuu. Leaga fai mai e sa e mamalu le Atua. Manatu lea, mapu ane i logoee le taputoa o alii. Fai mai a latou e mamala le tuigaui o tupu ma tamalii. Le ala lea ou te le toe soona tulituliloa ai lupe o le vao filifili. Ne i te i ua faitau mai o le matou lauga ua taele pisipisi pe poli niu filifili. Ona faatulou atu lea i le lagi ma le lagi ma le lagi. O lagi ia matou te talitonu o lea ua lagia ai maota e fia o le afioaga lenei. Ua lagia le maota i Siutau Fogapapa. Manatu ua lagia foi le maota i Talai. Ae a le maota i le fale o Siga. Ua lagia foi le maota o Gamusigago. Afai ua lagia maota ia o le afioaga, talitonu le faamoemoe, o le lagia lava lea o le malaefono i le pa. Fai mai o le malae o le totoa. Ae talitonu foi o le lagia lea o le malaefono i Feu. Fai mai o le malaefono o le ava. Talitonu la afai ua lagia malaefono ia e faigata. Leaga o malaefono e faamemelo i ai lo tatou nei. Auā le afio o Maopu Taulagi, na e afio mai Pulekiu Atoa aemaise foi o Falagaipupu. E afio ai le aloalii ia Tupua. E susu ai le Saga Polutele. E afifio ai Sagale Masogi ma le Tavai. E alaalatai ai ia Lopau, ia aemaise foi o le mamalu ia te oe Saleapaga. Ae talitonu foi, o lena e alaalatai Kalaigafiu aemaise o Ukaulu ma le mamalu ia te oe Salefao. Afai foi ou te fai atu ua lagia maota e fia o matou nuu, Vaovai ma Mataupu i Falealili, e moni ma faamaoni. Ua ua lagia le maota i Sagamai, auā le mafua ia Tiavaasue. A o lena foi e afifio ai le paia o Salevalasi ia Tupuola ma Matautia. Ua lagia foi le maota i Tualamalae, lele e afifio atu Saili ma Tia. Ae le gata i lea, o le maota i Fogalele, lea e afifio atu Saofai Patele. Manatu o le lagia foi lea o le malae i Sogimaa. O Sogimaa, e susu ai le susuga i le Tapaau Faasisina i le Tui o Samoa. E alaalatai ai le paia o Aloalii, ia e faapea le toavalu o Tolouniu ma Lufilufi. A fesili, aisea ua lagia ai? O le tali, lele ua tumalo le faletua ia Salo. O lea sa tausialii aua le afioga i le Maopu Taulagi. Ae le gata foi lea, o Salo e faamemelo i ai lenei itu o le aiga. Afai ou te fai atu, ua lagia, ua tuumalo le afioga ia Tuiatua, aua le saofai vaatele ma le Kuki. E mafai foi ona ou faipea atu, ua tuumalo le afioga ia Kalaleomalie, aua le paia o Salevalasi. Ae a le afioga ia Toepo i Fagamalama. Talitonu foi, o le itumalo lava lea o le afioga ia Faasulu, aua le susuga i le Tapaau Faasisina. Manatu lea i lenei ituaso, o le auala lena ma le mafuaaga lena lea ua tatou fesilafai ai i le ituaso lenei. A o le matou tala e faapea, leaga ua to uaga. Tatou fesilafaiga, e ui lava ina ua a i le lagi ae e i luga o le sami le manu na tafailoina puapuaga. Outou e leai se mea e atugalu ai lo outou finagalo. E le popole foi so matou taofi. Aua o le finagalo o le Atua o le tia e le seua, o le mua e le fuatia. Ona i ai lea o le matou talitonuga, leai ua maea lava ona faamafanafana le Alii i le paia i le tatou aiga, aemaise o le tatou nuu, aemaise foi o lenei itu o le tatou aiga. O ia lava ia na fetalai amuia e faanoanoa, aua e faamafanafanaina i latou. O le mau a le Tusi Paia ma le aufaigaluega a le Atua, o le tagata soifua, o le mea faigaluega a le Atua na aumai i le lalolagi lenei. Na aumai e galue ai ma faaaoga ai, a maea lona aoga, toe faafoi atu lava i Lana afio. Penā le tulaga o le aso ma tatou mafutaga. Maea galuega lelei sa faia e le faletua, lea ua toe finagalo le Atua e toe faafoi atu. Mea lea, o le matou solia o le gaa ma matou sopo faamanuvale fogatia seu o le faamalulu atu. Lea ua afifio mai le paia o aiga ia ma tapaau ia. O lea ua susu mai lupe faalele a lenei itu o le tatou aiga. Matou savalivali mai, tuu atu o matou pauau, se i tatou nutimea faatasi i le aso ma le faamoemoe. Ia ona i ai lea o le matou manatu, lea o le a matou taumafai atu, pei ona ou fai atu, faapea mai le tau, ia o le finagalo lava lea o le Alii. O le laulaau. Sa nonofo i luga o lou aiga. Sa nonofo. Mulimulitai lava i le agaga faakerisiano, mai nai tina ia faataitai lava i mea tina o uluai misionale o le Talalelei. Na o le tuugamau o le faaola ma fugalaau, ia e asi ai le Alii Faaola. E ala lena o le laulaau, aemaise foi o tatou va feagai ai. O le ie lea e momoli atu ai le laulaau lena. O le teutusi aua le laulaau lenei taeao, e $1,000. Afioga i le Maopu Taulagi ma le paia o lena itu o le tatou aiga o le tofa lenei a le tatou. e fai i le soifuaga lenei ae matau a le silasila ma le vaai i le aufaigaluega paia a le Atua. I ai lea o le manatu lau susuga i le Taitai o le Sauniga, Tama Faaleagaga o le Afioga ia Pulatiu ma Salo, ia o lau tofa lenei. O lau teutusi lea lau susuga i le faafeagaiga taulagi e $1000. Ia o lea e maua i ai isi assembly o le tatou maafutaga. Ia o le isi faifeau lea, o lana tofa lea. Ia, momoli atu lona pasese lea. Ia o le isi faafeagaiga assembly, o lau tofa lea. O le teutusi lea, o le isi faifeau assembly. Ai, ia agalelei. Lau susuga i le EFKS, faifeau a le EFKS, o lau tofa lea. Au, agalelei. Momoli atu o le teutusi lea, $500. Lau susuga i le faifeau Katoliko, ia o lau tofa lenei. O le toe o le teutusi lea o lau pasese, $500. Lau susuga i le Epikopo, malo fai o le galuega, o lau tofa lenei. Ia, lou pasese foi lenei, $500. O le Ia. Ia. O le afioaga lenei e fitu lelei Ekalesia. Koe ala o le aso fitu. Aso fitu ma le Mamoga. Ia, koe ala fitu. Ia, lelei faamanatu mai, faafetai. Tatou te manuia i le aufaigaluega a le Alii. Ia, lau susuga i le faafeagaiga a le Aso Fitu, malo faafetai fai le galuega a le Alii. Ia, momoli atu le teutusi lea, 500. Ia, uma le aufaigaluega a le Atua. Lau Afioga Puletiu, e le faagaloina le tatou mafutaga. Pei o au tala na muamua ai au faamatalaga, faafetai i le alofa o le Atua. Ua ta toe vaavaai atu ua silasila mai i lenei itu o le tatou E le mama foi la le vaai a Tapaau ia ma Aiga aemaise le lupe faalele aua le tatou mafutaga, aemaise foi o lau Afioga, ia, lea foi e tausia lenei itu o le aiga. O lau tofa lea. afioaga e momoli atu i le $1000. Lau Afioga Sagale, o lea e maua atu tatou mafuta foi ma tatou feiloai, ia o lau tofa lenei. Momoli atu e le Teutusi. A paia lena itu o le tatou aiga aemaise lau Afioga Puletiu. E manatu lava o le tele ia o faaletonu o le tele o faaletonu o le iga sa lua mafuta. Ia lea o le manatu. Ua lava ia le koga e faamagalo ai sona sisi sona leu. O le koga lea. Ao, ala lelei faafetai. Tele atu. Malo le Momoli matou faafetai i lenei taeao, leaga ua satia le eleele, ua maea le soifua o Salo i inei o tatou alaalafaga nei aemaise o tau tungafapa. E ai lea o le matou talitonuga, o le ie lea aua le eleele ua mavaevae ona o le ua pule po o le soifua aemaise o le soifua o lau Afioga i le Maota Taulagi. E ui lava ina ua maea tu ma aganuu faa-Samoa e masani ai ia matua ma fanau, ia, e le toe oo i ai se matou faamatalaga. Na pau lava lea o le mea o matou manatu ai, po o le a lava ma le a, ae tau lava o le ie lea o le faamatua. Kalamasine i ai e le o galo, e le o galo fanau, leaga o, fa, o alo o oulua Puletiu, fanau foi ngā paia o aiga ia. Ia ngā faamatua. Ia leaga o faamoemoe ngā faapenei, tau lava ona mavae le fanau ia aemaise o le afioga ia Fuimua, ia ma le tina ua faiilagi le folauga. Ia ona i ai lea o le manatu, o le ie lea o le mavaega. Ao. O le ie lea, ia o le ie lea o le matou sii. E i ai ia le faamoemoe e maea atu. O le ie lea mai ai ia. O le fesoasoani, o le seleni faatauvaa, lea ua afio mai ai lenei itu o le tatou aiga. E $10,000. Tai. Pei lava ona ou fai atu i taimi ua mavae, e le sili lava le ta'i i lo le tapuai. Tai. Tai. Ko whakamaualunga so so polo. So whaukukanga. Lo outou manatu mai i le paolo o le afioga ia Puletiuakoa. Lea ua matou oo mai. O le a foi se taumafaiga o le a taumafai atu Ia, ai ua aua ia. lau Ia, tapuaiga. Faapena lava le tatou nonofo ai ona pau o mea ua tuai ua. Ia ona i ai lea o le manatu. E a fofoga ia aua le tapuaiga. Tai. O le seleni aua le tapuaiga e $1,000. Malo, faafetai. Faafetai maau. Faafetai faaaloalo. Lea ua maua atu, o lea ua tulai mai aua foi lenei vaega o le tatou mafutaga. O le lafo lea mo lau tofa. Faafetai. Faafetai tele lava le faaaloalo. Ia, molimoli atu lau lua mafaufauga lea o lenei afiafi e 200. Malo, faafetai. Faafetai faaaloalo. Faafetai faaaloalo. Manatu o lea ua Ia, Saraia. Lau vagaga ma lau faautautaga i lenei taeao, aua le afioaga ma le nuu nei. Ia ae a lo tatou itumalo. E leai se matou tala e toe sili atu. Na o le momoli atu o le agaga faafetai. Faafetai sou paolo, sou faamalumaluga. Lea ua e maau ma e tatala le toga lea. Faamalo faafetai. E a le seleni paia, e le o toe taugofie nei aso. Ae faafetai le manatu mai i le tatou nuu. Ia ae a le itumalo. Ia o le matou tala lea ma le agaga faaaloalo ia manuia toega o lenei aso. Ia faafetai tele lava. Ia e le ta te le fai lauga. Tai. Ua uma ona ou talanoa atu i taimi ua tago ma avatu faafetai i lau tapuaiga. Matou faamalulu atu foi i se mea ua maua. Aua ia, faautautaga. Nuu tau ina ia faamanuia le Atua i le tatou nuu. Ia, paia o le tatou aiga, ia, o lafo ia aua lo outou aiga. Faafetai. Ia e molimoli atu le $1,000. Lafo o tatou aiga. Ia. Leaga lea ua tafesagai i lenei aso lau fetalaiga. Ia, o Fiu nei, ia. Manatu lea, ia alo mai, lafo lea o lau tofa, i lua te fetalai mai, aua e uma loa e fetalai. Ia, tatou. E alu lava lenei aso ma taeao o tatou nei, ia. Manatu lea na mai, o olo, faamalumaluga. Ia, lou lafo lea. Au. Tai. Ia, ua i ai lou tualafo. Ia, ua i ai foi ma lou lafo lea. Ia, o le alofa ia o le Alii i le mafutaga i lenei aso. O aga o faamanuiaga ia na tau mai le taimi ua fai atu ai lau lauga. Ia ou silafia e le Alii ua ou fefe ia outou. Lea na to mai ai uaga ina ia mafai ai ona ou toe toa. Ia ae ui lea, malo faafetai. O le a sa outou taga'i, o le a sa outou silasila i lenei aso, matou faamalulu atu. Mea ia ua foai e le Atua, ia aua le tatou fesilafaiga i lenei taeao matagofie. Manatua e lou loto le faatolotolo na tama na i le papa i Salemuliaga. Fai mai, e lelei tuaitali na fanaua tapu manaia. E lelei foi faapuipuigati na fanaua pesefea a manaia. A o le kene o mau penei ina ia fanaua le aumoaga. Tala i le tama lea e oso ai lo ta loto ma lo ta tauanau. Fai atu se tala ma se manatu. Fai mai e e le tama, o le mea e palasi ai ma sipa i ai lona ao, e pau foi i ai le tama. Aisea? Mai e vaivai a ona lima e vaivai ona vae. Faapena se manatu o lenei aiga. Ua lima vaivai tapaau ia e afifio atu. Lima vaivai le susuga i Lupe Faalele. Ae le gata foi, ia o lenei itu o le tatou paolo i ona tulaga faalupe. O matou manatu lea, ia o mea ia ua foai e le Atua i lenei aso. Matou faamalulu atu ai. Ia afai foi e le tau la outou silasila, faalava e le Atua mea uma i Lona alofa ma Lona agalelei. Ia, o le tala lea i lenei ituaso, ae faalava lo matou tootoo, ia manuia tele lenei ituaso ma le mafutaga. Leva mo fia sosoaki. Ia. Agaga tau tilotilo kasi a le lagi maua le tali o le aso, maua le tali o le talauga. E le umi se tala a Fiu e tau ma tali faitau aua le fautuaga tolu. Ia. Ua maea ona e puso le mamafa o le upega faafatufatu o Samoa. Aua ona upu e vauvau ai ona ituaso tugaulu faapenei. Aua le lautifa ma le atopueloa ina ne i faalolo talia. Aisea? Lea lava ua uma ona e asa le lavelave, pei o le tala e fai le lave nai Finao, aua le tafesina silafaiga i le aso. A talanoa ia Falealili, ona faitau lea ia Fanene ma lana fanau na maape tofiga i Falefasa. Le oo la sau tala ki vaeane a le Alalagafa ma le Lanofo, o la toalua i tulafale ma le mamalu o le tauaeseese ia te oe Falealili. A o le aso, e ui ia o lupe see mai, aua le sologapeau, aua le tuua o le Malo, sa ou talitali ia le tuamafa filimalae lea. Le tuamafa filimalae fai mai sa ifo a ma ko ifo i le tauvalevale o le afioga ia Pulitiuakoa, le afioga ia Pulitiutuvalu i le aso. A la le taeao ma le aso lenei, ua galulu le lauelele, ma ua magee paepaelei o siutaufoga papa nei. Aisea? Ua tau i fanua le sa lea sa faataupeau. Ua tau i fanua le sa lele sa faamatausii mai na folau. Ina ua le tauilo vae o tagata na folau i le fogaatai lele sa tau faaulusau. Le sa o le aiga Salevalasi fai mai o le aiga paia e tasi ia ia Samoa. Ae ua tau i fanua le sa le matua ia Tiavasue. Ae toomua mai ai Taulauniu ma Lufilufi fai mai o le tausoaga e sea sea malolo ia Samoa. Faapea lea o sa matou tala, talofa e i si ou paolo i lou masii faaaloalo mai. Talofa. O le aso ua faaluaiai ai le talo a Sau, o le pine faamau o lau tala. E i ai le tama o le tonu'u e igoa ia Tuua ma le Tao. Sa alu i le vasa e saili lana ti'a na goto i le vasa. Ua alu alu le sailiga a le ti'a a le tama tau ia Fagege. O gaga soloia ai upu ae suia ai loa lona igoa ia Tiavasue. Faapena le taeao ma le aso. Faapena le taeao ma le aso. Tiavasue le kae fai ma kae fai ma o tua. Ma faapea lea o sau tala i le aso. A lea. Ae kui, ae kui. E aoga mo oe. E aoga mo le tupulaga lalovaoa. E fesili po o ai e mafua ai le igoa o Tiavasue. Ia na faapea lea o si a matou tala. A lea ua faaluaiai i le aso. Na tou tia gatatā mai Saga mai, Fogamua, aisea, toe pou fagamalama lea, ma tala lea o Malie, lea ua faaifo i le eleele lea. Faapea lea, o le taeao lenei Vaetui, ua tali ai le fesili taligata le afioga ia Putiutovalu. Taeao lenei, ua alu le lua vaiaso o sautia ma laina. Le a le uiga o lau tala? Ua leai se malu o lona paolo. Ua na o le kukulu lava. Fai mai loa le tala i le toeaina, tagi le kegi o Sigalagilagi i lona tama, ua leai se taualuga o lona fale. Fai atu le toeaina, sau, sau e alu e moe ma malolo. A aulia le aso a taeao ae tafa ata, aumai ata o maguga e ato ai lou fale. Faapena le aso i se faamalo mai o sou paolo, sou gafa. A lea o Paulo kou, a lea ua matou talitali ai. A lea ua matou malu ai. Ua malu se taulaga soifua o la e susu mai taulaga soifua o le aiga nei. O ni lupe faalele. Afifio le mau taulagi ia Puliniuatoa, le alo alii. Vae agi a le lolo fietele ma le afioga ia Sagalo ni gafa e malu ai. Ae agi ona tafafaafuga ia Tupu ma Saga Polokele. Ia, tulaga i lagi, le oo sa matou tala. Leaga na ifo ifo lava lagi i tulaga kufaiaiga lagi o le tagata soifua. Leaga o le tagata soifua e lagi tauosi i le faavavau, i le pule tutasi a le Atua faapea lea, aumai le lagi o Tuamago e afio ai le Tupu Silisili o le lagi ma le lalolagi. Lagi sili na o taua. Leaga ne i ou le pai i le vai o le kava ona e faitauina le o atu aso. Alaga so matou leo. Fofoga taumolemole o ni taulaga soifua o la e ee ma papaaao mai. Ae a le afio o le Maopu Taulagi o le Aloalii, faapea le mamalu o ni gafa e malu ai le aiga nei ma le loaloa o le aiga nei. Matou te faaleo atu le agaga o le faafetai tele. Le fofoga paia lea ua e tatala i le aso. Lea lava ua oo lau faasoa i auauna totofi a le Atua i le faasino o le afioaga nei. Ia, ou te le tau faamatala le tala o le fono. Ina ne i e faapea foi ou te pepelo. Leaga o le koga e te tausi, o le koga foi o lea ou te uu i lima o le tulu ma le leuleu. A o le agiagia a le Tuiatua, ia o le koga o lena e te tausi o lea ou te uu i lima. Seleni paia o lea ua e tauaoga i le aso, faapea lea, matou te faaleo lava le agaga o le faafetai i tulaga i le aso. O le afio mai ma kala mai o aao, tapaau e fia o lo outou aiga, aemaise o Paolo ma Gafa, o e na tapenaina aua le valevale alofa i le tina ia Salo, o le na tausialii le afioga i le Maopu Taulagi, matou te faaleo le agaga o le faafetai. E le puaoa le lagi. Ia faapea lea o sa matou tala, ia, leaga o oe ma au e oga le aso. E le o sa matou taimi, ia, o la ua faagagau le maota lea. E afifio foi ma talafaeau o sou paolo ma sou faamalumaluga ou te fia tagata i le lalolagi atoa ma ou te iloa i ia, o le a faapena ona te atu ai le tou taumafataga. Ia, e le o le matou talitonuga, uma lelei paolo ananafi e le talia le fesili lea. Faamolemole lava, pe toe i ai se uso o Salo se i Aua ne i outou silasila, aua ne i outou silasila faapea ua pala le tino. Ia, mapu ane ia le maota lea ua faagavaa mai mai ma kalafuai ia maualuga o Olo. Se taimi o luma, kalafuai lea o le tino maliu i luga o le saga tumau, taumafai ma faauma atu sa matou upu vaitui. Ia, o lea la tia atu ai ma le tou taumafataga. Ia, e 10 le taimi o le tatou lotu, a o ai a se fia molimau, tatala le avanoa. Ia, ma le agaga e tumu faaaloalo, manuia tusaga o totoe. Sa fesili foi i lenei ituaso o faafofoga atu le itu o le tatou aiga. Malo, malo lauga. Faafetai matagofie mea uma e faafogafoga. Ia le gata foi lea, ia o tatou fesilafai i lenei ituaso. Ae taga loa tusi lava lau tulei. Afai o le finagalo lea, o lou lafo lea. Ia, ua lelei vae o le a faapena, o le mea sili ma taua ua outou iloa le mea e maua ai tiavasue. Puletiu, usi lau aao, tele ale. Tele ale ke ngere nofo fua i le aiga. Ae faatau foi le tupe a. Ia, o le upu e masani ai le ka makasina le agai upu e ako foi le tau. Ia, atonu foi o le tou tatalo sa manuia ai. Taumafaiga vaivai a fiu fai ma fofoga taumolemole. Tatou itu lava lea ma le tatou itumalo lea. E lo matou talitonuga faafetai mo le tapuaiga a le tatou nuu. Ae susu mai Lopa ma Falefatu, aemaise o le tatou itumalo malo e fai mai aua le Ia se taimi o matou tutu atu. Ia, ma le agaga e tumu faaaloalo. E vave a. Kusi ala fetalai. A matou fai o lea pe o ngai vanga fetalai. Alu, e le maopoopo a si upu ae alu le afua. Oli parea.